Saakitee, sennditee yewtere nden, mi lannitoo nde. Asimi Ba, assalamu aleykum, wa aleykum salam. Saakitee, mi waɗanay révélation ji ɗin. En attendant, mi heɗintina en o audio ɗo. Mo tawata ko hannde ɗo o waɗa par rapport e syndicat transporteur ɓen. Bonsoir mon frère, je vous suis depuis Liberia, Monrovia. Bonsoir à vous. Salam frère. Lamzo Suge Diallo, Aliou Diallo, Aliou Diallo, mi salminiima moƴƴa non. Très engagé, merci pour le soutien. Dawda Ba, Kewewol, mi salmitike on. Hasimi Uba, Lamine Wansan, mi salmitike ma. Sennditee yewtere nden, mi heɗintina en ɗo en attendant. Yewtere nde tawata ko hannde ɗo nde waɗa. Yewtere nden non nde fuɗɗori non no kirɗi, kono goongaaji no e nder mayre. En attendant, mi partage ɗum ɗo sur l'autre plateforme. Déjà 50 partages, ce qui n'est pas mal. Hakkil faamu e pinal. Sennditee 337, Muktar Diallo. Yaafoɗon lan ko mon e yewde ɗo, miɗo sikki kon. On yaafoto lan. Min kadi mi faaletaake argol sicca e mooɗon ɗo. Kono ka fewndiɗen ɗo hannde kadi en hewtii e on alhaali mo tawata hewtii ka ittu ka yiitere. Si enen non e waawaali mettinde ko ko wona ɗen waɗeede ɗo, haray hannde kadi ko honɗum heddorɗen? Mi lanndike on, haray ko honɗum heddorɗen? 445. Salam Tola, je te suis depuis Angola. Salam à vous. On doit embrasser avec les gens. Waaw, mi anndaa ko no ɓee ɗoo miiji. Ko ko wi'i ɗoo, on doit embrasser avec les gens. Haray jentitee nde yewtere ɗoo nde tawata ko hannde ɗoo wi'eteeɗo Alfaajo on Bambeto woni ko waɗi nde. On ɗon no yaade? Ko jaɓoyagol Dumbuya. Aéroport. Si tawi non ɓe ƴetti on ɓe naɓi, wallahi ko jaɓoyagol Dumbuya. Mi torike non Allah, Allah ɓe beebinoyo. Amin. Torike Allah, Allah ɓe beebinoyo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko Alfaajo on Bambeto. Oɗo ko yetti Jalloojo. Allah ɓe beebinoy ɓe. Non, oɗo, c'est un vrai. Oɗo, c'est un vrai, vrai. Ko Ivoirien ɓen inata ko mogo puissant. Nane de, o fewti neɗɗo on. Goɗɗo ƴetta ma, joƴƴina ma e nder otowal. Inna ma ya yaw e nokkuure nde tawata a annda. Jentee de ko o wi'i kon, kon to fokkituɗon nde, o huɗi o inni wo o annda kon to woni e yaade. Goɗɗo inna ya ƴettu otowal. Doginangal yaa e nokkuure nde tawata a annda. Sincèrement, musiɗɗo, mi annda ko a woni hombo, kono sincèrement ko ko jaabiɗaa ɗo, o du'a ma ɗo kadi, yo Allah yo jaabo. Hay si na hannde ɗo jaaboto. Kala suuɗitiiɗo yehi gollidi e Dumbuya, Allah e ɓe beebino e ɓen tigi nder ton. Mi torike Allah, kala suuɗitiiɗo gollidi e maɓɓe, Allah yo beebino e. A anndi ko yo yiɗataano mon e wowlide ɗo ni, kono Allah e ɓe fuytinoy ɓe ton, Allah e ɓe ɓakkinoy ɓe ton, kala yawɗo ton, Allah e ɓe ɓakkinoy ɓe. Jentitee moƴƴa ko o yewti ɗo kon. On ɗon no yaade? Ko jaɓoyagol Dumbuya. Aéroport. Si tawi non ɓe ƴetti on ɓe naɓi, wallahi ko jaɓoyagol Dumbuya. Mi torike non Allah, Allah ɓe beebinoyo. Amin. Torike Allah, Allah ɓe beebinoyo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko Alfaajo on Bambeto. Allahumma amin. Haray mi anndini on, hannde ko samedi, le 7 septembre 2000, le 7 novembre 2024. Haray Hannde ko woni jaɓɓaade Dumbuya ka aéroport, haray ɓe yaltini otooje. Saakite 1000 wonɗen fuɗɗaade. Ɓe to ɗo. Haray fii jaɓɓoyagol mo. Haray ɓe ƴettii ɗo sofeeɓe buy, ɓe wolanaali ɓe ko honto wona yaheede, haray ko anndingol ɗum ɗon. Haray ɲande wowlano, kono marsaano. Tawi communication on dogi. O hannde kadi ko e ɗum ɓe woni. Haray si en iwtii ɗon, en artay e ko fewndii kon. Haray ko ko fewndii kon arteten. Haray toujours no nande yimɓe ɓen no wi'a, e laamiiɗo ko problème, hiɗen anndi campagne maa ko Dumbuya e gouvernement makko on. Jentite politique mo Oustaz Ɓuriya wonno dénoncude on, waɗa ɗon e hoore men. Memminoɗen tun ɓe waɗa ko enen woni bonɓe ɓen. Wi'ugol ngol onon arɗo ka laamu wo on wona contre makko, arɗo ka laamu wo onon on faalaaka e gooto. Jentite non moƴƴa ɗo ko woni e yewde ɗo fii muuɗum kon. Ko honɗum ɓe woni yewtude nii nii, ko ɗum ɓe waɗiroyta campagne, ko ɓe présentotooɓe kadi. Ko honɗum ɓe woni ko yewteta ɗon? Ɓe inna Sékou Touré ari, e wii Sékou Touré ko problème. Konte ari, e wii Konte ko problème. Dadis ari, e wii Dadis ko problème. Konaté ari, e wii Konaté ko problème. Alpha ari, e wii Alpha ko problème. Kanko kadi o ari ɗo, e wii mo kan kadi ko problème. Haray non min non ko honɗum mi anndinta on? E hino problème on ko honɗum? Problème on ko nokkeeli tati. Ɗiya non, hiɗi mari histoire. O ɗa non, o alaa histoire. Honto problème o woni? Problème on ka woni ɗo tigi tigi e nder Lagine. Alpha, on no Sékou Touré, ko kanko adii laamaade Lagine. On ko laamii Lagine. Honɗum o waɗi? Sendite yewtere nden, 1000 wonɗen fuɗɗaade, ma tuma o wara yimɓe, immina woɓɓe goo, ɗannina woɓɓe goo, immina woɓɓe goo. Ko ɗum o laamori Lagine. Ko kanko e Senghor e Houphouët-Boigny en, ko kamɓe laamodi. Ɓen ɗon ɓe ɓanni yimɓe maɓɓe ɓen. Kanko o wari tawooɓe gaynay ɓen goɗɗum, o ɓanni yimɓe makko ɓe gaynataa ɓen goɗɗum, o haɓɓiti ɓen ɗon wonay goɗɗum. O haɓɓiti ɓen ɗon wonay goɗɗum, tawa le wonaa gaynooɓe goɗɗum. O wari gaynooɓe ɓen, o acci ɓe gaynataa ɓen. Si ɓen ɗon ari, ɓe woni, ko homɓe ɓe kellanta, maa ko homɓe ɓe supportata? E Lansana Konte ari, o inni o jooni mo bee, si ari yo waɗu ko kala ko on tigi golli ko kanko jeyi. O ari o continue ɗon. Ɓay o continue ke, o ari mo bee yo inni waɗu ko faala. Est-ce que goɗɗo memmini no fiyal Konte? Konte ko memmini fii Konte, wonaa Sengo ka o maayata. Ɓay Dadis ari, hombo no amanaano mo ɗo? O jaɓɓa partout. Hay o ari Bambeto ɗo. Ɗun ɗon, fewndo on tan ɗon. Onsay o wi'i, ko honɗun waɗi o waddi mo e jamaa on? Ko ɓay o inni o présente au troisième, on o, si o faaloyte délégué makko, ɓay o heɓi daakay mo, o wona candidat. Ko ɗun waddi mo e jamaa on. Ay, ɗun ɗon kadi feƴƴi. Konaté ari, est-ce que goɗɗo no Konaté wonata ɗon? Konaté ko janfa o waɗi. Kan non janfa arti e toujours e hoore Lagine. Ko addi Alpha o ɗum anndi. Ɓay Alpha ari, ko honɗun Alpha wonnoo gollude? Ko ittata kon Dumbuya, ko itti kon Alpha, ko ɗun ittata Dumbuya. Ko honɗun itti Alpha? Alpha aru o acci golle makko ɗen. O watti ɓaawo Sellu, ɓe nangi dogudu. Ene tamƴini ɗon, si tawi o wattaano ɓaawo o opposant jo ɗo, o haɓɓi o ɗanninay fii makko, o haɓɓi o mulay fii programme o ɗon. Tamƴini ɗon hannde haray no ko ɗo wonnoɗen. Wonaa ɗo wonaynoɗen. Ɓe wonɓe wi'ude, laamiiɗo ko problème, laamiiɗo ko problème. Laamiiɗo o wonay problème. Si tawii woni kamɓe laamiiɓe ɓen, ɓe laamoraali no haaniri non, ko laamiiɗo wonay problème. Ene ka Dumbuya ari ɗo, ko hombo wonnoo jaɓɓanooki mo ɗo? E nder ɓe wonɓe ende mo ɗo ni, no kadi. Est-ce que wonaa ɓay o sansi jama o wi'i sansi? Est-ce que si o sansaano, haray no el seedaali e ɗi problème ji ɗo? Wonaa yimɓe ɓen woni problème, ko laamiiɓe ɓen marɗen problème ka hoore leydi ɗo, Lagine ɗo. Tanƴiniɗen Dansa Kourouma o wonnooɗo ɗo hannde. Si o windi o constitution ɗo, mo Dumbuya e wi'i ɓe présentotaako, membre maɓɓe présentotaako. Tanƴiniɗen si tawii woni oo ɗo arno o jokki kon ko ɓen ɗo wi'i kon, ko fii oo ɗo woddanoke haa ñande anno lanni. Parti wonɓe ɗaɓɓude laamuuji Lagine ɓen. En yiyata hiɗen ɓe wonɓe yimande ɗo laamu ngun, hiɗen wakkili soodude paas, bonna paasi men ɗin dara haa lanna. Kono est-ce que hiɗen wakkili ɓe wonɓe wi'ude dartoɗen contre maɓɓe, hiɗen wakkili ndaade ɓe non? Kono enen ɓen ɗon, enen e wata sansude. Ari haa hannde, anna Allah on fow fini, faami. Enen han jooni e ronku yiide goonga kan, han jooni ka wonɗen ɗo, En ronku anndude ko honɗum waɗeten. Han jooni ko wonɗen piirude ko fii geɓoy. Sayde hannde, la Guinée fof, Moyenne Guinée, Basse Guinée, Haute Guinée, Guinée forestière, tawata hannde ko yaltintee no jannga Qur'aanu, no du'anoo fof hara ko Fuuta. Ɓe kamɓe marɓe, ɓe yiɗu goɗɗo, maa ɓe yiɗu goɗɗo, ɓe ɓuri heddiiɓe ɓen, ɓe ɓuri Haute Guinée. Ko fii honɗum enen kan ko o manipulation tun woni kan, problème ji men ɗin fof ko ɗum ɗo. Aye woɓɓe no dari o nokku goo, goɗɗo combattre ila bimbi, hanki kiikiiɗe, jemma e ñalorma. E hino gaz, e hino kure, e hino nanngede, e hino peeje ɗi fof. Hana woɓɓe nene ton, ah, ɓe wakkilaaki, minen min wi'i ɗum ɗo. Mo jogaaki hay katimuru on, on daroda e jogiiɗo finkaari. Pellet la andu o ware. Minen ila 2007, ado ila 2000, han hewti hannde ɗo. Haa hannde, boyi amen ɗo hay nokku yahaali. Min on ɗo en personne hay nokku mi yahaali. Mi yaltii ɗo la Guinée, mi yahi Haute Guinée ɗo, huunde kadi ko neeɓaali. Kono hay combat gooto luttaali lan ɗo. On tigi le no wuuri, no selli, hino sellira. Alhamdulillahi, e on tigi hay huunde alaa. Kono kadi piiji ɗin fow weeɓitanaama, tawi hari dimo mun ngun Gineyenjo on, ka o woni ɗon e aduna Allah on fow, hari on ɗon no ɓurani lan kon ko weeɓitanaa. Aaden alaa ko innaaka yo naɓete ɗo. Aaden alaa ko innaaka waɗante ɗo. Taw mi Gineyenjo on no ɓurani lan ɗum ɗon. Ene yimɓe ɓen kan, ɓe wonaaɓe jonneede ɗo mbuuɗi. Ndaaree tournoi ko waɗi Mamou. Nde ɓe yeetanoo o tournoi ɗo ko ɗayni. Haa hannde final suwaama. Nde ɓe laɓe kadi fuɗɗuɓe noddude ɗo yimɓe woni organisé ɗo piiwo. Ɓe wonaaɓe manipuleede ɗo. Yaha tampoya, tampa haa ɗum anne. Ɗo cikkude ɓe ƴetta mbuuɗi jonna o. O yii ɓe wonɓe cukkiɓe ɗo e UFDG. Ɓe yehi haa ɓe ronku, ɓe ronku annde. O sikkude on ɓuru ɓe. Mo hikkaaki nokku, mo wonaa directeur, wonaa hay fus, hay chef secteur. Ministre jo tappi o ronku, ko on ɗo ronka, on gaynata. Awa adden ko wonɗen waɗde kon. Mi torike en, Allah moƴƴinan en la Guinée. Amin. Yimɓe janfotooɓe, yo Allah ittu ɓe hakkunde men. Si Allah ittataa ɓe hakkunde men, yo Allah fewnu ɓe. Yo Allah fewnu ɓe hakkunde men. Si Allah fewnataa ɓe, yo Allah ittu ɓe hakkunde men. Amin. En torike Allah, yo Allah okku en laamu ngu, yo Allah okku Alhaji Cellou Dalein laamu ngu. Amin. Kala wonɗo mone makko, yo Allah sansu ngikku makko. Si sansataa, yo Allah ittu mo hakkunde men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mamun na bananaaji. Ɓe Mamun ɓe na bananaaji fes. E on jentitike nde yewtere ɗo. Ɓe ɗo non ko yetti jalloɓe, ɓe inni ɓe yalti la Guinée, ɓe yehi Haute Guinée. Ɗum ɗo ko fiyo mone an on yo tippo seeɗa. Mi yewta kon ko tawata aray no kirɗi. Nde yewtere ɓee ɗo, inde mofti piiji buy kayre kadi. Sakite moƴƴa yewtere nde mi jeeji on. Go'o goo tawo, no gasa o yii ka page ɗo, ka Alaji Yaya, ka syndicat Bambeto, woni e waɗande mo kanko Mamadi mobilisation fii jaɓɓagol mo. Onon chauffeur ɓe wonɓe e ndaarde lan ɓen, onon heɗoytooɓe o vidéo an ɗo. Yeetee lan, ko honɗun han jooni jooɗiɗon habbiɗon, ko tawata Alaji Yaya han jooni ko président syndicat? Yeetee lan, ko honɗun habbiɗon? Après ko waɗaa kon, ko waɗaa pita ɗoo kon. E hoore kañun koto Ceerno Saadu. Donc ko pita tun woni ɓen wawɓe dartaade injustice, ko pita tun woni jaɓataa goɗɗo mo tawata alaa waɗde golle muuɗun ɗen wona e hoore meɗen. So yii mi inni problème on ko enen, ko parce que ko enen woni e jaɓude ɓen ɓe nafataa fus jooɗo hoore meɗen. Laamu ko innetee légitimité. Légitimité ko population on jonnata. E pulal ɓe innay calɗi ko ɗaɗi bunngirta. Ko honɗun woni ɗaɗi lanɗo? Ko soori ɓen, ko jawle ɗen, kaa ko jamaa on tawɓe ɓen ko ɓee ɗoo ɗun ɗoo fow waɗanaa? Yeetee lan, ɗee blendeeje soodaaɗe ɗoo fow, ko fii homɓe ɗee ɗoo soodanaa? Hara ko ka leydi ndi tawata ko wondi e fonctionnement normal. Si équipement militaire ɗaɓɓaama fii leydi, haray ko homɓe ɗun ɗon ɗaɓɓanaa? Ko fii protégugol lanɗo on? Kaa ko protégugol laamaaɓe ɓen? Dans un pays communiste, ko lanɗo on protégete. Jamaa on fow hawta protéger mo parce que hino waɗa ko kanko woni angal makko haray leydi ndi yaata e nokku. Pays communiste ji ɗin fop, dictature ji ɗin, ɓe waɗay ka hakkille mooɗon, ɓe inna si feƴƴi Alla ko lanɗo on. Ɓe waɗa ɗun ka hakkille mon. Ko ɗon anndirton non ɗi bandiiji bonɗi faaminɗi hoore muuɗun ɗoo ko gannde ɗuɓe penaale ɗe ɓe woni e wowlude ɗen. C'est faux. Kala yeetiiɗo on lanɗo dartetaake o fenay. Mi won ɗon fewta, wonɗo wo, wiiɗo ko ganndo fewtuɗo on ɗo, o wii laamu bongu dartetaake, ko keefeero. Parce que o yeddii ko tawnoo kon Nelaaɗo kañun dartike bonɓe ɓen. Naɓee haa lannitoyon yewtere mooɗon nden. Ko on tawɗo laamu mooɗon ngun, ko ko Alla wi'i kon woni e waɗude, kon woni duwaaka darteede, parce que dartagol on ɗon ko dartagol Nelaaɗo on, dartoo kañun kadi Alla on. Ɓee ɓe ɗii sanamuuji ɗoo, tawɓe ɓen hino yaade hirsa, kon ko tawata ko sadaka jiibe e ɗii carrefourji. Ɓe waɗuɓe ndu nondollaaru ɗoo hannde ƴetti waɗi ndu symbole hakkunde mon e Alla. Onon ɓe wonɓe e wiide ɗoo kon ganndiɗuɓe. Onon yawɓe janngoy ɗoo ka janngoy, onon darotooɓe ɗoo julna yimɓe. Et puis d'ailleurs, mouvement ko ma fokkintinen ɗoo, mouvement de boycott dans les lieux de culte. Mi wanno ɗum ɗoo fewndo ka mi wonno paykoy tosokoy. Mawɓe faalano foltaade pita. Tawɓe haray na wonuɓe ka feppi ɗon. Men fayɓe nii ɗon men deesidi. Wondema ɓee mawɓe men anndinay ɓe. Ko ɓe mawɓe kono ɓe waɗaali hoore maɓɓe ka du'a ɗon. Mi wowlataago e période on haa hannde wonɓe. Kono men deesidi no fii wi'ugol aamiina on tuma. Hari ko aamiina goy. Si wi'aama wala daalina wi'ugol aamiina on. Ko mon e wolde ɗoo kon non, ɓe pita ɓen no anndi ko mon e yewde ɗoo kon fii muuɗum. Mawɓe deesiduno ɗon à un moment donné. Wondema goɗɗo fiɓataa juuɗe e nder juulirde. Wondema goɗɗo wi'etaake wala daalina o ammina e nder juulirde. Ɓe faalaa waɗde ɗum sariya, wona ɗum ɗon daro, wondema pita ko tippinooɓe juuɗe tun juulata ka nder juulirde, si wi'aama kadi wala daalina goɗɗo amminta. Halle on tuma ko ko mon e wolde ɗum, mi heɓaali 18 ans, eh? Maa si miɗo heɓi ɗi haray ɗi timmi pet. Men deesidi, men dartoto ɓe e hoore ɗum ɗoo. Men ɗuuɗaano kadi menen wannooɓe ɓen, parce que ko menen gore ɓen. Men deesidi, men sennditoto e nder juulirde nden. Mawɓe hari no ɗon on tuma wonanooɓe attaqueede. Men waɗi ɓen ɗon symbole amen on. Mawɓe tawanooɓe ɓen seppinanooɓe naɓa haa Sénégal. Mi wowlataa kadi innde mawɓe ɓen ɗoo, kono fow no anndunooɓe on tuma, mawɓe ɓe waare. Tawi ko kamɓe wona cukkeede. Na e menen goy. Kono men deesidi on naɓataa men lekkol Arabu men janngoya. Fii yo men ar men jooɗoo men yi'a injustice no waɗude. Men sennditi ka nder juulirde nder ton. Tawa hannde kadi si a ammini anndataa kon to amminira. Men waɗiri kadi ittere mon e ɓay ɓi wala daalina men wi'i amiin, men towni ka dow. Wonɓe julnude ɓen ɓe maƴi. Tawi le hari ɓe wi'i si mba aatitii nder ɗoo, mba annday mba aatii ka nder juulirde. Wonɗo non e amminde goy, wi'ee si mba aatitii nder ɗoo, liggoo ƴetti disposition fii maɓɓe. Ɗum waɗii pita. Men dartii ɓe, ɓe tawi naa ko waawata yaltu. Finalement, ɓe tawi ɓe waawataa dartaade ɓe ɗoo. Tawi le naa wondema ko men ɗuuɗuɓe. Hannde kadi tawi a waɗay juuɗe maa ɗen sa faalaa ronditoto ɗe ka nder juulirde. Min nataa ko kon ko men dartino on tuma ɗon waawi jonnude sunnayanko doole pita. Min nataa ɗum. Parce que men ar men tawi woɓɓe goo kadi hari waɗi. Kono kon ko men waɗnoo ɗo wawno participugol hannde kadi fii yo ɓeeɗa yo iwe ka ɓe wona e cukkeede ɗon kon hannde kadi. Injustice iwataa dartaaka. Goɗɗo inni wo fow wonataa hisuɓe. Tanke no heddii gooto mo hisa. Nobody is free until everyone is free. Hay gooto wonataa hisuɗo. Fanni manti no heddii gooto mo tawata o hisa. Injustice iwataa tanke hiɗen waɗi ka hoore meɗen wondema ko woni e waɗde oɗa kon ko kanko tun heɓata. Min heɓataa lan min. Mouvement de boycott, ɓe tawɓe ɓen fow hino gollidude ɗo e nguu laamu. Ñande tawi ko kamɓe julnata, en fof poten juulu ɓaawo maɓɓe. Nden ñande deesiden, en aray juulen façon ngo men juulataa ɓaawo goɗɗo mo tawata hino gollidude e laamu ngu. Parce que ko bandiiji, ko bonɓe. Kono no waawirten teddinirde goɗɗo mo tawata hannde ɗoo ni womaaɓe wareede ɓen fow Fuuta? Khutbaaji mooɗon o waawaali fewtude nguu laamu yeeto ɗon ngu goonga. Qulil haqqa walaw kana murran. Wowlu goonga on hay si haaɗay. Kon to accuɗon ɗin hadiiseeji? Ha? Qul jaa al haqq wa zahaqa al batil. Inna al batila kana zahuqa. Kon to accuɗon ɗen aayeeje? Exemple ji ɗin no ɗuuɗi ka tawata hiɗon waɗa obligation wondema ko yo wowlu goonga on. Hiɗon waɗa obligation on wondema wota on ɗofto on bonɗo e dartagol Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al khaliq. O wowlataa fii ko jooɗagol wowla ɗoo fii piiwoy ko alaa nafa fes. Chauffeur ɓe ɓen, je m'adresse à vous sur toute l'étendue. Le devoir du syndicaliste, c'est de défendre l'intérêt des syndiqués, pas de défendre l'intérêt des régimes, fût-il un régime démocratiquement élu. Le comportement du général Yaya du syndicat des transporteurs de Bambeto est un comportement inexcusable. C'est inacceptable, c'est inconcevable. Un président, sa réception ne le regarde pas, fût-il un président démocratiquement élu. Comment comprendre que le général Yaya prenne d'abord les ressources des syndiqués pour utiliser ça à des fins purement politiques ? C'est une violation des règles syndicales. Un. Deuxièmement, le général Yaya, comment peut-il se permettre d'imposer à des citoyens libres dans un pays libre, un pays de démocratie, d'aller accueillir un président, fût-il un président élu ? Deux. Troisièmement, général Yaya, avec toutes les difficultés que les transporteurs aujourd'hui endurent, les routes, les tracasseries et toutes les difficultés, pour ne pas les citer parce qu'elles sont nombreuses, comment peut-il imposer à ces chauffeurs déjà qui souffrent le martyre pendant que des routes sont inondées, pendant que les routes sont cahoteuses, pendant que toute l'insécurité que ces chauffeurs sont en train d'endurer et qu'on impose à ces chauffeurs d'aller accueillir Mamadi Doumbouya ? Il est qui ? Mamadi est-il le père d'un Guinéen ? Mamadi est-il le patriarche d'un Guinéen ? Mamadi est qui ? Général Yaya, vous êtes illégitime à partir du moment que vous avez décidé de vous acoquiner avec un régime illégitime. Et nous demandons à tous les transporteurs de récuser le général Yaya et de demander son départ de la même façon que le peuple de Guinée doit demander le départ pur et simple du CNRD. J'ai entendu parler de personnes qui parlent du 31 décembre 2024 comme fin du mandat de général Doumbouya. C'est une erreur monumentale. Le régime de Doumbouya n'est pas un régime ni légal, ni légitime. Et par conséquent, nous devons demander le retour à l'ordre constitutionnel. Ce retour à l'ordre constitutionnel signifie qu'aujourd'hui, qu'aucun Guinéen n'est en sécurité. Vous avez entendu la sortie de Amara, qui dit que l'insécurité existe partout. C'est vrai. Aux États-Unis, en Russie, en France, l'insécurité existe. Mais de quelle insécurité parle-t-on ? Cette insécurité où on vient kidnapper des gens en pleine journée ? Non, cela n'existe pas aux États-Unis. Cela n'existe pas au Sénégal. Cela n'existe pas en Sierra Leone. Cette insécurité où des coupeurs de route peuvent sévir à 100 mètres d'un barrage, un poste de contrôle ? Non. Ça, ce n'est pas de la sécurité. Ça, c'est l'excès de l'insécurité. De quelle insécurité parle-t-il, lui, Amara ? Cette insécurité où on vient assassiner un père de famille devant ses enfants, un père de famille qui a appelé le service de sécurité pour que ses services de sécurité lui viennent en aide et que justement ils brillent par leur silence et leur absence ? Non, ça ce n'est pas l'insécurité dont on parle ailleurs. Ça c'est du brigandage, ça c'est du banditisme, ça c'est l'excès de l'insécurité. Ça c'est d'ailleurs l'insécurité provoquée parce que c'est cette terreur-là que vous voulez imposer aux Guinéens. C'est d'ailleurs un manque de respect. Vous auriez dû avoir honte, vous de la junte, que pendant le règne d'un membre d'un groupement de forces spéciales supposé sécuriser les Guinéens, que vous, vous donnez des excuses à l'insécurité. Évidemment, c'est parce que les populations sont en train de vous laisser continuer comme étant chef légal ou légitime. Non, vous n'êtes ni l'un ni l'autre. Ce qui s'est passé à Kankan est l'illustration justement de ce réveil de cette population. Ce qui se passe actuellement à Kankan avec cette effigie qui a été brûlée de Mamadi Doumbouya est un signal fort. Et nous profitons de cette occasion pour remercier et saluer la population de Kankan qui commence à se réveiller, qui se rend compte que Mamadi Doumbouya a été dans une duperie, qui se rend compte qu'en réalité, ce mensonge qui avait été véhiculé le jour du 5 septembre, lorsque la délégation de la coordination Mandeng est venue pour demander à ce que M. Alpha Condé soit remis dans ses droits et que son intégrité soit protégée, ce message, ce mensonge, cette manipulation faite ce jour-là à cette délégation pour dire qu'en réalité, ce n'était qu'une sauvegarde du pouvoir à l'époque supposée Mandeng, ils se sont réveillés pour comprendre que c'était faux. Ils ont compris que finalement, que cette délégation qui était venue pour penser que c'était leur enfant qui avait pris le pouvoir de leur encore enfant, ils ont compris que finalement, que c'est faux. Ils ont compris finalement que c'est d'ailleurs même pas des Guinéens qui sont en train de contrôler le pouvoir en Guinée. Que ce sont des Occidentaux, en l'occurrence, cette France-là qui a échoué au Burkina, qui a échoué au Mali, qui a échoué au Niger, qui veut encore tenter son coup au niveau de la Guinée. Non. La Guinée de 1958 a été la pionnière, celle-là qui a lancé les hostilités et qui a ouvert la voie à tous les autres pays de l'indépendance. Des années 1960 considérées comme étant les années des indépendances, c'est la Guinée qui a été à la base. Cette Guinée, ce n'est pas celle de Sékou Touré, mais la Guinée de la population. Parce que c'est cette population-là qui s'était levée debout pour dire non à la colonisation, oui à la communauté de l'indépendance. Ouvrant ainsi l'esprit, la voie à tous les Guinéens, à tous les Africains qui ont choisi finalement de briser la chaîne, même si la chaîne n'a été que partiellement brisée. Cette même population est celle-là qui est en train de se réveiller. Celle-là qui a compris que justement M. Alpha Condé a été victime justement de cette France-Afrique. Cette France-Afrique qui n'a pas aimé la sortie de M. Alpha Condé lors de ce sommet d'Abidjan. Cette même population qui a compris qu'en réalité, le départ d'Alpha Condé n'a pas réglé le problème des Guinéens. Au contraire, ça n'a fait qu'aggraver le problème des Guinéens. Aujourd'hui, comptons le nombre de calamités naturelles. Comptons le nombre d'accidents sur les routes. Comptons le prix du sac de riz aujourd'hui. Faites un calcul. Regardez en 3 ans, est-ce que la Guinée a progressé ou bien elle a régressé ? Sans réfléchir, la réponse, la Guinée a régressé. Pire, la Guinée est dans un trou. Un trou qui nécessite 20 ans pour qu'on en sorte. Parce que nous avons eu des incompétents à notre tête. Nous avons eu des incapables sur notre tête parce que nous avons eu des menteurs. Vous m'excusez du peu. Ces jeunes qui ont décidé de prendre d'assaut une institution qui était la présidence, une institution qu'ils sont supposés justement protéger. À l'image de cette population qui n'arrive pas aujourd'hui à protéger, ce jour-là encore, des militaires guinéens ont pris des armes contre d'autres militaires guinéens, les loyalistes. Ces bandits narcotrafiquants, des drogués, des bidasses, des criminels, des hors-la-loi décident ce jour-là à la fois de porter atteinte à ce président, fût-il mal élu, mais c'était un président démocratiquement élu. Parce que les institutions du pays avaient validé sa présidence et donc sa victoire. Il revenait aux institutions judiciaires de trancher. Malheureusement, ces institutions aussi n'ont pas joué leur rôle. Aujourd'hui, le moment est venu pour que justement qu'on rectifie le tir. Le moment est venu pour que justement ce mensonge d'État qui avait été à l'époque annoncé aux Guinéens pour leur dire plus jamais les erreurs du passé. Aujourd'hui, non seulement les erreurs du passé sont revenues, mais nous sommes au-delà même des erreurs du passé. Nous sommes en train de créer un précédent. Regardez l'insécurité. Avez-vous vu les routes nationales, combien de fois elles sont coupées ? Dans un pays où tout se fait par voie terrestre, qu'attendez-vous ? Est-ce qu'il y a une réaction ? Est-ce qu'il y a une action ? Aucune des deux. Non seulement le CNRD est en train d'insulter l'intelligence des Guinéens, mais ils sont en train de se foutre des Guinéens. Parce que plus de 14 heures après ces incidents d'ordre naturel, aucune pelleteuse, aucune machine pour couper le bois, absolument rien. Et le CNRD est en train de nous dire qu'en 3 ans, ils ont fait 2000 kilomètres. Où sont ces 2000 kilomètres ? Au lieu de nous donner de faire des nouvelles tracées, où sont ces nouvelles tracées ? En réalité, le CNRD, c'est une calamité, c'est une catastrophe. C'est une anomalie. Et le peuple de Guinée doit désormais demander le départ pur et simple du CNRD. Les institutions ne jouent pas leur rôle, particulièrement la justice. Aujourd'hui, vous avez vu cette cacophonie, vous avez vu ce nombre d'incendies. Qu'attendez-vous, peuple de Guinée, pour finalement vous réveiller ? Vous attendez le 31 décembre ? Non. Le 31 décembre viendra comme demain le matin du 8 septembre. Ce sera un matin comme tout autre matin. C'est maintenant et maintenant et maintenant que tous nous devons demander à ce que cette descente aux enfers s'arrête. Il faudrait que cette navigation à vue s'arrête. Il faudrait que cet amateurisme s'arrête. On ne peut pas observer, on ne peut pas s'asseoir en observateur amorphe et voir notre pays s'enfoncer davantage. Tout le monde est en train de souffrir. Pas d'électricité, pas d'eau, pas de route, pas de revenus, absolument rien. Vous attendez quoi ? Que le Seigneur descende pour nous aider ? Non. Il nous revient à nous, comme on s'était levé en 1958 pour dire non le 28 septembre et avoir notre indépendance le 2 octobre 1958, nous sommes encore dans un autre mois de septembre. Ce mois de septembre, justement, qui marquera les 66 ans de l'indépendance de cette Guinée. 6, 6. Il est temps pour nous de nous réveiller. Et nous profitons aussi pour adresser un message à tous ceux-là qui sont en train de faire des t-shirts pour dire les 66 ans d'indépendance. Il n'y a rien à célébrer. La Guinée n'est pas indépendante parce que justement Mamadi Doumbouya est en train de nous faire revenir dans le giron de la France. Quelle est cette indépendance qu'il faut célébrer ? Est-ce que le Guinéen aujourd'hui mérite de célébrer quoi que ce soit ? Non. Nous n'avons rien à célébrer. Ni indépendance, ni démocratie, ni justice, ni paix, absolument rien. Haray jamaa, mi faala fewtude on ɗoo. Particulièrement onon soferɓe ɓen. Ndaaree Kankan ka innetee ɗon ko ɗon Alpha Condé iwi. Même si ko Kurusa woni ka maɓɓe. Ndaaree Kankan ka innetee Mamadi Doumbouya ko ɗon woni hoɗo makko ngon. On yii photo makko on ka sunna, ka wonnoo manipilde ɗon. Hiɗon annditi ka mi yewtunoo ko yontere hannde. Par rapport e ko woni e faaminde ko wondema mo gollidude e kanko Alpha Condé. Non. Ko ɗun ɗoo ɓe waɗi ka ko'e meɗen faaminangol en wondema ko laamu ngun ngu yaltu ka nder chambre ngu ari ka salon. Ko ɗun ɗoo o trompiri communauté manden on. Enen kadi, hiɓe ƴettude ɓe fawa e hoore meɗen tuunuɗi ɗin fow, wi'e ko enen woni bonɓe ɓen, laamu arngu woo en faalaaka ngu. Ɓe ƴetta non musiɓɓe meɗen, yimɓe meɗen, ɓe hikkina ɓe yeeso, faamingol wondema, non, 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 na contre fulɓe ɓe wona waɗeede. Hannde ɗoo na leƴƴi leƴƴi jooɗora. Hannde kadi CNRD haaju maɓɓe on bonii, ka wi'etee ɗon haaju waañoowo nde no bona woo ko ɗoyru ukkotoo mo. Mi wowliino ñande goo e yewtere nde tawi nde faamaaka moƴƴa. Min ni Alpha Condé no ɓuri ɓataade laamu ngun ka tawata Cellou Dalein yo waaw wongol candidat. Justement, mi faala yo on heɗito ɗoo nde yewtere nde Alhaji Cellou waddi e journaliste ɓe. Haray jentitee ɗoo, mi commentataa nde mi ɗuɗɗina, mi faala tun yo on heɗito nde, ko honɗun woni ko yewtaa ɗon kon. Akuma Diallo pour votre dernière question, s'il vous plaît. Oui, Monsieur le Président, est-ce que vous avez un plan B pour les prochaines élections qui pourraient être organisées par la transition ? Parce que aujourd'hui, l'évidence est que la transition ne voudrait pas vous, en tout cas dirigée par le général Mamadi Doumbouya, ne voudrait pas vous voir candidat à la prochaine présidentielle. Ça, c'est ma première petite question. La question subsidiaire, je voudrais la poser en ressortant une petite image. Les athlètes bougent souvent au même point commun. Vous êtes l'athlète de l'UFDG. Est-ce que vous pensez avoir assez de souffle pour rattraper les athlètes qui sont déjà au point de départ indiqué pour pouvoir ainsi gagner la course avec ces mêmes athlètes ? Peut-être que la question peut paraître un peu imparfaite, mais ce que je voudrais dire, vous êtes à l'étranger. Vous êtes à l'étranger. Et la course à la présidentielle, c'est en Guinée. Quand est-ce que vous allez regagner la Guinée pour vous préparer afin de mener la course à la présidentielle ? Mi firana en koko Akumba Diallo lanndii ɗoo Alhaji Sellu. O wi'i, Alhaji Sellu, ko honɗun woni ko eɓɓuɗon fii townugol mon honndu fii nguu laamu ɗoo? Ka tawata en wi'ay ko plan B, ko ɗun woni si tawii ɗun ɗaa marsaali, ɗun ɗaa marsay. Si tawii haray ngal ɗoo ukkaama, ngal wonti ñuuƴi, ngal ɗoo no woodi. Ko ɗun woni lefol ɗimmol ngol gollitirton ngol. O ɓeyditi ɗon fahin ka lanndal makko, O inni si tawii en wi'ii, ko ko wona waɗeede ɗoo ko dogudu, ko foolotiro adiiɗo hewtoyde woo. Hino haani non nde no fokkitee dogudu, yo taw dogooɓe ɓen fow hara ɓe darii nokku ngootun, si kellaama nde wootere ɓe fow ɓe fokkitida. Jooni non onon Alajji en hiɗon ka jananiri, dogooɓe ɓen fow hino darii Lagine ton. Ko honɗun marɗon ka waawi ton fokkitirde ka tawata ɲande wi'aa fokkitugol ngol woo on fokkitididay e ɓeya waawon ɓe hewtitaade feƴƴitoyoɗon ɓe? Ko ngal lanndal ɗoo Akumba lanndii Alajji Sellu. Jentitoɗen non ko ɓe jaabii kon. Bon, votre question aurait dû être celle-ci. Qu'est-ce que vos adversaires comptent faire pour vous rattraper dans la course présidentielle ? Je suis en avance, vous aussi. Le parti fonctionne. Mais allez, tous les samedis, vous avez les assemblées générales. Nous avons commencé le renouvellement des fédérations dans le cadre de la préparation du congrès. Vous avez vu l'engouement qu'il y a eu dans les préfectures dans lesquelles on a commencé. Aujourd'hui, on a fini la Moyenne Guinée, on a commencé la Basse Guinée, on veut attendre la fin des pluies pour faire la forêt et la Haute Guinée, parce qu'il n'y a pas une sous-préfecture en Guinée où l'UFDG n'a pas une section. Il n'y a que 15 sous-préfectures où on n'avait pas un élu local lors des élections du 18 octobre. Vous comprenez ? Nous gérions 122 communes UFDG qu'on a gagnées. Ça, c'est ce que le pouvoir d'alors nous a laissé. Sinon, vous savez qu'on serait à plus de 150 communes qu'on aurait contrôlées. Donc, nous, il faut poser la question aux autres, qu'est-ce qu'ils comptent pour rattraper l'UFDG qui est déjà en avance, une avance acquise. Mais monsieur le président, Alajji Sellu jaabii, a lanndike ko honɗun mi haani waɗugol min e UFDG, fii yo taw mi waaway hewtitoyaade ɓee tawɓe ɓen kamɓe ɓe Lagine. Min miɗo gaa, meɗen duwaa fokkitude ɲalaande wootere nden e nokkuure wootere nden. Ɗoo yaa lanndo lan ɗun ɗon nun, ko lanndotonoɗaa luttuɓe ɓen, ko honno ɓe waawi, ko honɗun ɓe eɓɓi waɗugol, fii yo ɓe waawa hewtitaade lan, parce que min mi muutike. Ɗun ɗoo Alajji Sellu jaabii, mi naatataa e détail ji ko ɓe wi'i kon, seedee on wonde ma hiɓe muuti, ɗun ɗoo mi naatataa e ɗin détail ji. Kono jentitoɗen journaliste jo ɗimmo on, ɗun ɗoo ko Akumba lanndii. Modérateur jo on hino arde précisa question on moƴƴa, parce que no wayi wa si ɓe faamotiraali, lanndiiɗo e lanndaaɗo on, no wayi wa si faamotiraaka. Jentitoɗen non journaliste on, ko honɗun woni e reprécisugol, ko honɗun woni o fewnitugol, o ɓurta tintinŋaade e lanndal ngal. Sur le terrain, vous n'êtes pas sur le terrain. Non, j'ai pas besoin. J'ai une structure organisée qui fonctionne parfaitement. Vous voyez les UFDG que les gens viennent à l'Assemblée générale le samedi pour me voir. Je suis pas là. Vous voyez l'engouement qu'a suscité le renouvellement des organes. C'était des compétitions acharnées. Tous les citoyens veulent être responsables de l'UFDG. Vous comprenez ? Donc, moi, je suis en avance et depuis 2010, je ne fais que conforter mon avance. Et dites-moi quel est le parti qui va venir, qui est aujourd'hui à même de me dépasser s'il y a une élection libre et transparente. C'est ça la question qu'il faut poser. L'UFDG, ce n'est pas, c'est Cellou. Bien sûr, parce que je suis le président de la partie, mais il y a des structures qui fonctionnent. Ouais, mais le premier segment de sa question, Oui. Il avait demandé aussi, est-ce que vous avez un plan B si vous n'étiez pas candidat ? Écoutez, je suis un acteur politique rationnel. Comme tout être humain, lorsque vous vous engagez dans un combat, vous identifiez les faiblesses de l'adversaire et vous cherchez des solutions pour les contourner. Évidemment, vous ne pouvez pas décliner ça sur la place publique. Parce que j'ai l'expérience que vous avez accumulée. Depuis 2010, j'ai participé à cinq élections. Et quatre élections nationales et une élection locale. Ah, mais maintenant, la question, est-ce que vous avez un plan B, monsieur le président ? Bien sûr, j'ai une stratégie nouvelle, des plans pour accéder, pour atteindre mes objectifs. Je ne suis pas naïf pour continuer à reprendre toujours la même chose, sachant que je dois m'attendre toujours aux mêmes résultats. Je suis un homme rationnel qui doit tirer les leçons de ses échecs pour effectivement garantir le succès pour l'avenir. Ok. Journaliste on, o jaɓi yewtere nden caca, o inni, "A, Alajji en, mi ɓurta ɓangintinde ko o lanndii kon." O wi'i hiɗon muuti, ko yewtere politicien on non. O wi'i ko haananoo lanndeede ko honno luttuɓe waɗata fii hewtoyagol on. Wo kono Alajji en, si wattanii la onon on alaa Lagine goy, kamɓe luttuɓe ɓen fow hiɓe Lagine. Ko honɗun eɓɓuɗon ko waɗoton fii on waawu feƴƴitaade ɓee ɗoo haa tawata ko onon hendotoo laamu ngun? Alajji en wi'i, UFDG no muuti, gooto waawataa lan hewtitaade. O ɓeyditi ɗon. O inni jooni non ka lanndal makko, o inni ko honɗun woni plan B mon on, ko honɗun woni en cas si tawii yehii tun haa tawi ko ko CNRD eɓɓi ɗoo, parce que Akumba ka lanndotono, wi'uno wondema si en ndaarii ɓee ɗoo eɓe fondi ɗoo, si ko kamɓe organise élection, on wonataa e candidat sakko laamoɗon. Ko ɗun woni lanndal makko ngal ka yewtere. Oya no reprécise, inni ko honɗun no woni plan B, c'est-à-dire si luttii no woniri ɗoo ni, hiɗon ka yaasi, justice on no habbii on, hiɓe fondi wondema ɓe waɗay ɗi waɗetee ɗin fow fii wota on tawe. Ko honɗun woni ko eɓɓuɗon? Alhaji Sellu ko wi'i, oui, miɗo woodi ka mi eɓɓi. E ko welimmi fow non e yewtere maɓɓe nden, ko tati. Ɓe inni go'o go'o ko ɓe neɗɗo wonɗo rationnel, ko ɗun woni ɓe mari hakkil. Tawɗo o yiltitoto o tasko hoore makko, bonnere makko nden e faljere makko nden o wurta. Ɗun ɗoo welii lan moƴƴa. Deuxièmement, e nder entrevue on, ɓe inni wondema erreurji waɗi, ɗi tawata ɓe corrigay. Donc kamɓe kadi ɓe jaɓi erreurji waɗi. Ɗun ɗoo welii lan. Troisièmement, ɓe inni ɓe change stratégie. Ah, ok. Wonnooɓe arde ka live ɗoo, darto ma wenja ko mon no yewde kon. On heɓaali geɓal seeɗa e nde yewtere Alhaji Sellu ɗoo? Wondema neɗɗo kala faljay. Wondema ɓe yiltoto non ɓe tasko ko ɓe falji kon ɓe wurta. E wondema non ino tawa e nden faljande hay si ɓe wi'aali wondema stratégie on ko ma o change. Yon no reste à savoir ko ɗun woni on stratégie. Kono lannitoɗen nde yewtere ɗoo nde tawata nde juutaa, nde mi komantata panndi. Lanndal ngal kañum, Monsieur Akomba précisiti fayin, parce que ko lanndi kon taw gaynaali timmude. Jentoɗen. Merci de m'avoir aidé à recadrer la question, Monsieur le Président, mais j'aimerais aussi la reposer ou reposer un autre volet qui pouvait découler de cette même question. Les candidats à la présidentielle, en tout cas dans la coutume constitutionnelle guinéenne, ont par exemple un bilan médical à faire, ils ont d'autres documents à fournir. Vous, aujourd'hui, s'il était question d'organiser les élections demain, si par exemple la junte décidait d'organiser les élections, décidait de fixer la date de l'organisation des élections, seriez-vous prêt à aller immédiatement en Guinée et à vous mettre à la disposition, par exemple, du collège des médecins qui sera mis en place par, en tout cas, l'instrument constitutionnel qui sera mis en place pour organiser les élections, ou est-ce que vous allez demander qu'on le fasse à distance ? Écoutez, je suis d'abord un républicain, comme vous le savez. Lanndal ngal. Alaji en, on alaa Lagine. Candidature on ko Lagine présentetee. O wi'i hiɗon muuti, hiɗon feƴƴiti luttuɓe, gasi men jaɓi. Kono wonugol candidat hino ton sartiiji ɗi neɗɗo waɗi haani waɗugol. No tawa e ɗin sartiiji, yawgol waɗa examen médical mo tawata ɓe ndaaray est-ce que cellal maaɗa ngal hino yaanan ma fii yaa waawu wonde candidat laamagol leydi fow. Est-ce que ko haanuɗaa déposude kon fow no tawa e muuɗum yo taw hiɗa Lagine? Alaji en, senngo ɗon onon hiɗon waawi teddinde ɗum ɗon, hiɗon tanƴini fewndo nii on sarti ɗon hiɗon timmini mo? Ko lanndal ngal ni. Alaji en no jaabaade non, ɓe fuɗɗori taw wi'ugol ko ɓe républicain, ko ɗum woni hii kala ko sariya on wi'i mi waɗay. Ko ɗum ɗo ɓe fuɗɗori. Jentitoɗen non ɗo, ko honno ɓe eɓɓiri ɗum ɗo, ɓe waaway timminde ɗii sariyaaji ɗo. Je suis prêt à me soumettre à toutes les procédures qui seront mises en place pour être candidat aux élections présidentielles. Sûr que je suis que les Guinéens vont m'investir de nouveau de leur confiance et être élu d'ailleurs dès le premier tour. Beaucoup de gens n'ont pas de doute là-dessus et c'est ce qui explique parfois la haine et l'acharnement dont je suis l'objet. Donc je suis prêt, naturellement, je vais rentrer en Guinée. Je ne peux pas laisser tout ce capital construit patiemment et qui est là pour rester définitivement dehors et fuir les difficultés. Monsieur le Président, pour tirer la conclusion de tout ce que nous faisons là, s'il vous plaît, vous avez dit à Chicago que désormais vous allez changer de stratégie. Est-ce qu'on peut savoir la nouvelle stratégie que vous avez envisagée ? Évidemment que non. La stratégie ne doit pas être, pour qu'elle soit efficace, elle doit être à des niveaux restreints. Elle ne doit pas être naturellement à la disposition de l'adversaire, donc de la presse. Donc vous allez... C'est pas la presse qui est l'adversaire, mais... Ok. Alaji Sellu wi'i, kala ko sariya on wi'i mi teddinay. Ko ɗum ɗon goyaani, na kamɓe lanndetee ɗum ɗon, ko non wi'ira. Mais no woodi ko maapinimmi e yewtere maɓɓe nden, no woodi ko wallinimmi ɓernde. Ko maapinimmi, ɓe inni kala ko sariya on wi'i ɓay tun ko ɓe républicain, ko ɗum woni ko ɓe teddinooɓe sariya on, ɓe waɗay. Kono est-ce que CNRD kañum ko teddinooɓe sariya? Mi yiltito ko mi wi'unoo kon. A wonii neɗɗo, hiɗa piiridude e kulli, a faalaa wonde neɗɗo. En d'autres termes, an ko a jaɓuɗo sariya, ko a teddinɗo sariya. Kono ɗa wondi e on mo tawata fewti jamaa on fow towni junngo woondiri, wi'i naa mi candidat. Hay gooto e jeyaaɓe an ɓen naa candidat. Mi wattataa erreur-ji feƴƴunooɗi ɗin, ko ɗum woni faljande aranere ɗen fow wattataa. Oo ɗoo woondinii yimɓe e hoore Bible e hoore Coran. Oo ɗoo non kañun hino wi'i o waɗataa ko o hoddi ɗon kon. An a waaway teddinde oo ɗoo, a waaway wonde an julɗo yeeso oo ɗoo. Ɗum ɗoo no maapinimmi. Parce que no tawa e kon ko Alhaji Sellu haani teddingol, yahugol ngol nootoyo justice on, parce que hino tawa e ɗin sariyaaji e hoore cellal ngal, koy taw casier judiciaire maaɗa on kañun kadi himo laaɓi. Est-ce que non o affaire Air Guinée ɗanninaama? Miɗo lanndi hoore an ngal lanndal. Ngal tawata mi yeeti ko mi komantata ngal ɗoo. Mi décidi mi jonna UFDG lebbi ɗiɗi ɗi mi critikata ɓe. Lebbi ɗiɗi mi critikata Alhaji Sellu. Ɗum ɗon anndon ɗum ko dernière intervention an on concernant au sujet ɗoo. Ko moni non e yewtirde ko devoir de réserve e question de conscience mi woni e waɗirde. Mi décidi mi wola ɗoo publiquement. Nano. Lebbi ɗiɗi, si Allah jaɓi, mi critikata UFDG. Mi critikata Alhaji Sellu. Naa non mbuuɗi mi jonnaa fii mum. Naa kadi fus feƴƴi ton ka tawata innete, ko ɗum ɗoo mi waɗiri. Fewndo ka UFDG fewndii ɗoo, ko wonaaɓe e sompeede. Miɗo mari non jikku, si goɗɗo no dooleede, si mi wallataa mo, mi fallataa mo. Mi fillito yewtere nden. Miɗo mari jikku, si goɗɗo hino woni e position de faiblesse, no wonɗaa woo, no wonirɗaa. Y compris si ɗon annditi Alpha Condé, fewndo tawno o ittaama. Mi arno mi inni kanko hannde kadi page makko on mi tourni, mi yewtataa fii page makko on, concentre ɗen e yeeso on, ko non mi wayi. Ko principe non mo mi jogii gibi ka mi waɗayno karaté. Si en piiri haa a waalike ka leydi, mi anndi a waalike, mi arataa mi tappa ma ka waalɗaa non. Ɗum ɗon mi wowliino vidéoji ɗi no woodi ka mi explique ɗum non. Fewndo non ka UFDG fewndi, Alhaji Sellu fewndi ɗoo. Si mi wallataa Alhaji Sellu, mi fallataa Alhaji Sellu. Kono non wallugol Alhaji Sellu e wallugol population guinéen on fof, ko population guinéen on mi suɓotoo. Ko ɗum waɗi si miɗo lanndaade ngal lanndal ɗoo. En fof ɓenndinen hakkille maggal, y compris kañum Alhaji Sellu. Ɓe wii hiɓe mari stratégie, ce qui est la bonne nouvelle. Ɓe changeay, ɓe wowlataa mo ɗoo. D'accord. Ko sabu non kon ko ɓe wii ɗon ɓe changeay stratégie il y a 2 mois. On est au mois de septembre. Octobre, novembre, au plus tard, ko e tawa Alhaji Sellu, ɓe heɓi on solution non. Miɗo wawno tawnude ndu lewru ɗoo. Minna ko septembre e octobre. Mi jonni haa novembre. Si Allah jaɓi, mi critiquataa hay ɓe waɗi ella, mi wowlataa fii ella on. Miɗo mari canal mo mi yewtirta ɓe à l'interne. Hara naa mi yaltu ka kene ɗoo. Mi wowla ɗum ɗon anndon. Donc, wota on habboro lan miɗo yalti critique ko Alhaji Sellu woni e waɗde maa UFDG woni e waɗde publiquement. Kono il est de mon devoir yaltintingol ko ko tawata miɗo yi'i ɗoo. Ara non e majji. Alhaji Sellu wi'i teddinay sariya on, yeeso on mo tawata kañum alaa teddinde sariya. No tawa non e on sariya mo tawata ko injuste mo CNRD waɗi, bonnitugol fodoore maɓɓe nden, kon ko ɓe fodunoo kon ɓe alaa timminde. No tawa e muɗum gollitirgol o justice ɗoo fii ɓurtugol raɗagol Alhaji Sellu hara ɓe artataa Lagine. Ɗiɗi. Ɗii ɗoo ɗiɗi mi faala interpelle en en fow, fewtinen hakkille ɗum ɗoo, Alhaji Sellu tigi kadi miijitoo ɗum ɗoo. Wondema ɓe wii ɓe teddinay sariya on, hiɓe habbi yo taw ko tikal naadetee ka nder urne fii yo ɓe laamu. Ko ɗum waɗi si ɓe wii wondema hiɓe tanƴini jamaa o renouvelanay ɓe confiance muɗum ni. Mi annditina non Alhaji Sellu gañike élection ji nayi ɗi tawata incontestablement ɓe gañike ɗi. Ɗum ɗon non, hay so yewtidi Alpha Condé, o yeetoto on, oui, élection ji ɗin, kanko Sellu o gañike ɗi. Kono ko gañi ɗi on kon, naa ɗum waawata mo jonnude laamu ngu. Mi wowla kadi mi filloo ɗoo moƴƴa ko moni e wowlude kon. Hannde ɗoo non anndon min toola, mi yalta, mi fewta ɗoo on ɗoo, mi wowla. Publiquement, ko tawata mi yeetike on, mi alaa wondema naa an mi wi'i. Mi alaa kadi ka yawton jason ŋa tawata hinaa ko mi yalti mi wowli ɗoo public kon, naa ɗum kadi mi wondi ka nder gunndoo. Si Allah jaɓi ɗum ɗon waɗata. Hannde ɗoo, ko mi prêt soutenugol kanko Alpha Condé, yo ukku yiite e hoore ɓee ɗoo. Ɓe iwa ka laamu ɗoo, ko mi prêt ɗum ɗoo. Mi wowla ɗum ɗoo publiquement on fop nano. Fii honɗun? Alpha Condé no ɓuri ɓataade laamu ngun. Mi fillito phrase mo woɓɓe yiɗaa on. Alpha Condé no ɓuri ɓataade laamu ngun ka Cellou Dalein wata wonde candidat. Mi fillito ɗun kañun kadi ka tawata ko ɗun addirno ɗon lan o entrevue. Hollugol lan wondema Alhaji Cellou wi'i après 11 ans, hiɓe change de stratégie. On non changugol stratégie, il a 2 mois fii changugol on stratégie ɗo. Tout au plus. Est-ce que ɗi 2 mois ji ɗo ɗi yonay fii ɗun ɗon? En attendant, mi yaata mi wona ngal gertogal jokkowal wonɗo e ƴoogoyde on, mi acca jokkugol o wonɗo e unoyde on. Mi wowla ɗun ɗo on fof nano. Añirol lan sabu ɗun ɗon. Ma wi on mi reniyii ko mi wowlunoo kon. Mi wowla ɗo publiquement fii honɗun? Anndon non ɗun ɗo ko min toola woni e wowlde, na frappe o woni e wowlde ɗun. Ko min toola. Question de transparence, miɗo wowlande on ɗo. Mi wowla non kañun kadi ko honɗun mi woni e waɗirde. Je n'étais pas obligé, mais mi wowla. Ko mi woni e wowlirde, ko janngo e janngo wota goɗɗo yaltu inna wondema a janfike men, ma a waɗi ɗun ɗo, a suuɗitike men, a waɗi. Mi wowla publiquement. Hannde ɗo, pragmatiquement parlant, ɗii tanaaji ɗi CNRD naadi en ɗo fof e mun, so lanndike non tigi kadi Alhaji Cellou, kala wonɗo rationnel yeetoto on, CNRD ko waɗi en ɗo kon, hari sifa ɗun ɗo waɗiino wo tan Sékou Touré. À savoir, médiaji ɗin fermé, hara goɗɗo suusataa wowlude goɗɗun. Ɗun ɗo, Alpha Condé hari waɗaali ɗun ɗo. Sabu non ko tawata Alpha Condé hari waɗaano ɗun ɗo kon, mi waawataa suɓaade CNRD e hoore wonɗo wo. Hannde ɗo ni hay si addi Poutine, mi suɓoto Poutine e hoore CNRD. Hannde ɗo ko addata o inna mi suɓo hakkunde mum, mi ronka ƴettude gooto ko si addi Sékou Touré, addi kañum CNRD. Ko ɓee ɗo tun ɗiɗo minnata ƴettu fof ukka e nder ɗum, mi ukka yiite e mum, mi hawka. Ko ɓee ɗo tun ɗiɗo. Sinaa ɗum hannde ɗo kala mo addanɗaa lan, mo tawata haray laamino ko hay Dadis hannde ɗo, si a addanii lan Dadis. A ƴetti, a joƴƴini Dadis, a joƴƴini CNRD, mi ƴettay Dadis. Parce que on ɗon bete o yawno haa o holli kulol, ɓay o anndi yimɓe maayi, o wowluno e média ka o inni wondema hari o maîtrisa hannde kadi troupe on. O holli kulol, on ɗon bete waawi waɗde ɗum Dadis. Ɗiɗo non capaali, ɓe hulataa, ɓe hersataa, ɓe sumataa, ɓe ɗeɗɗotaako. Si an non han jooni a jooɗii ka hoore maa e feppindingol ɓee ɗiɗo nanga wi'ugol ɗum ɗo fow ko Alpha créé ɗum ɗo, c'est que han jooni jaka a anndaali problème maaɗa on. Mi wowla ɗum ɗo kañum kadi, mi yiltitoo e mum kadi. Wi'ugol, ko ko wonɗen e mum o alhaali ɗo mo tawata, Sellu yaltinaama e suudu mum, ko Alpha waɗaano. Ndun suudu liɓaama, ko Alpha waɗaano. Sellu yaltinaama ka leydi mum, ko tawata miɗo, mi sikkaari Alhaji Sellu haa nde yaltiri woniri ni jananiri. Gibi, no gasa, gibi hay fewndo Alhaji Sellu janngayno lekkol, mi sikkaari Alhaji Sellu yalti woniroyi ni ka jananiri. Ko woni e waɗde kon hannde ɗo e hoore Gineeɓe ɓe, mi yeetike on ko maandinooɓe laamu Seeku tun wi'ata en ɗum ɗo ko chauffeur ɓe inne forcé ko ma yahe jaɓɓoye lanɗo ndundarankeejo bonɗo rawaandu yaafoɗon lan. Yimɓe tawɓe ko jom ɓeynguureeji inne otooje koye waɗe essence yahe jaɓɓe o. Ko mi maanti ɗum ɗo ko mi maanditinoo tun nena no marno grand buubu daneejo mo ɓe maakanaynoo la wondema ɗum ɗo hari ko si yahanooma jaɓɓoyegol lanɗo on ko ɗiɗo daneeji ɓornetenoo. C'est que Seeku Tuure ƴetti ɓorni fof kasange, wari jamaa on. Seede hari Seeku Tuure wari jamaa on fof, o ƴetti fof o ɓorni ɓe kasange. Tawi ko fureeji woni e jindugol. Mi wowla ɗum ɗo non, mi yeetike on. Critiquer la wowle ko faalaɗon e hoore am. Ça ne me dérange pas, parce que ko opinion mon onon wonɗon e yewde. Min ko mon e yewde ko honno ɗiɗo dawaaɗi iwirta hoore meɗen. Ɗiɗo non dawaaɗi, si ko Alhaji Sellu joginoo ɗen doole no ɗi ittirtee. Sami na watana ko Alhaji Sellu. Si ko Aliou Ba jogii ɗe doole ɗo, ko ɓaawo Aliou Ba mi wonata. Si ko ɓaawo Faya Mini mono ɗe doole ɗo woni, ko ɓaawo Faya Mini mono mi wonata. Ɓaawo wonɗo wo ittoowo ɗi dawaaɗi ɗo hoore meɗen, ko ɓaawo o ɗo mi yewtirta fii yo mi waaw seedude e ɗum ɗo. Pullo Fuuta wo, si noora nangima ka ndiyan, ko noora man nangata haa waawa yaltude nder ɗo. Donc, soyons un peu rationnels. Mi sakkitora non yewtere nde wi'ugol on honɗum. Kawraaɓe am ɓen ɓe yaafoo lan ko mon e wowlude ɗo kon. Fii non yo nano moƴƴa, mi fuɗɗoro taw e men enen. Nguu laamu ɗo waɗen hara, Alpha Condé hara ko pullo nun. Pullo goo immo itta Alpha Condé. Après tampere nde heɓuɗen, hara en tampuno ɗo haa hara 2010, Alhaji Sellu no laamo. Goɗɗo goo iwa e nder soori ɓen ton itta Alhaji Sellu. Ko schéma goo mi woni e waɗude. Fokkiten immagol parce que en faalano kay Alhaji Sellu itte. Ittuɗo mo on, Yeeto en wondema nguu laamu ɗoo, annditee 2009 ko honɗun waɗunoo. 150 personnes waraama ɲallal gootal. Alpha non ka wonnoo ɗoo, hari mo waɗde kaɲun kadi ko tawata. Si tawii tun mi immaaki min ɗoo, mi huɓindii nguu laamu ɗoo, mi jogitii ngu, ko ɓee ɗaa woni hettude. Si ɓen ɗon nun hettike, kamɓe forestier ɓen hannde kadi aray non en maayi. Goɗɗo yeetoo lan ɗun, min oo pullo. Yawya non haa on sooriijo ƴettuɗo ngol laamu, mi yaha mi tawa oo ɗoo alaa fus waɗde ko woni e nafude. Laamu ngun ko juuɗe forestier ɓen ittaa. Ɓee ɓe tawata miɗo huli. Est-ce que si innaama yo mi immo mi darto oo ɗoo, oo pullo, ittuɗo on Alajji Sellu ɗoo? Miɗo reeni laamu ngun non hino hootande kaɲun kadi forestier ɓen. Ɓe tawata ko ɓee ɗoo defimmi, mi warana ɲallal gootal yimɓe 150. Est-ce que mi jaɓay? Mi lanndoo on onon, fii on faamu ko mi woni e lanndaade kon. Si aren non e ɓee ɓe wonɗen yewtude ɗoo fii mun, comme dernier élément, fii on faamu ko honɗun mi woni e waɗirde oo communication ɗoo. Parce que, certainement, ko mi obligé ɓay yimɓe kupoyay ko ko mi yewti ɗoo, yaltino e nder contexte muuɗun on, hara goɗɗo goo kaɲun kadi waaway yi'oyde ko mi woni e wi'ude ɗoo kon, faama logique mo mi woni e mun on. Yii woɓɓe no yennindira ɗoo. Yo Allah waru Sellu. Bon, hay sen heɓaali discours ji wonɗi très radical, parfois, parce que sinon on yennindiray hara ko, hara ça ne sert à rien ko yennindirɗon ɗon kon. Mi répétata ko ɓe wowli ɗoo. Pourtant le ko yiɗɗo Alhaji Sellu moƴƴa woni e yewtude o mo yi'uɗon ɗon. Ko woni, ko condition, o wi'i si, o wi'i si, kon ko o wowli ɗon. Ko woni si ɓe sanzata, si ɓe dartota, ko ɗum o wi'i. Wota on seytin, jentore hakkil yewtere nden. Mi yiltito ko mi wi'i kon. 2020 ɗoo, Alhaji Sellu hara laamike duuɓi 10. Hiɗen anndi ko feƴƴunoo 2009. Goɗɗo goo immo yo itto e Alhaji Sellu sooriijo pullo. Fuɗɗoɗen immaade wi'en waawataa ka Alhaji Sellu itte, après ko ko gertani ɗen ɓe ɗoo kon fop goɗɗo waawataa ɓe ittude. On ittuɗo ɓe ɗon, aren tawen mo tun yewtidugol e makko ka pullo yewtata e pullo ɗon. O inna hiɗon faalaa ko wannoo kon 2009 yo waɗu. Wi'en en faalaaka. O inna awa nguu laamu ngu mi jaɓi ɗoo, mi jogitani en ngu fii en heɓu goɗɗo goo mo ƴetten jonnen fii yo luttu juuɗe men, parce que en faalaaka ko waɗunoo kon 2009 yo wattu. Yawya non oo sooriijo ɗoo haa tawen ko o woni e waɗde kon, hino sonji en ɓuri fewndo tawnoo hari ko Sellu. Fokkintinɗo hoore on non ƴettugol ngol, ko jeyaaɗo e ɓen tawnoo ɓen 2009, sabu makko yimɓe 150 maayanaama en, maayanii en. En jaɓay, en jaɓay tawtugol, ittugol on ɗon, oɗa ara. Hakkilki no yiɗi yo taw si daa leƴƴi leƴƴi jooɗirano, yo wi'u gasii yo oɗo hannde kadi iwu tun. Kamɓe non ka hoore maɓɓe, ɓe yiltitotaako e oo mo 2009 on. Kono ɓay tun ɓe waawi artirde ittaa ɗon, hakkille maɓɓe ɗen ko ɗon woni. Tanke ɗun ɗon waɗaaka, ɓe waawataa nanude fus, ɓe jaɓataa e huunde. Jooni non ko mi woni e yewtirde ɗun ɗoo, mi fellitaago e ko mi woni e wowlude ɗoo ko. Kono mi sikkaa goɗɗo yalta e Haute Guinée dartagol Mamadi fii yo Mamadi itte Cellou Dalein ara laamu. Mi wowla ɗun ɗoo publiquement. Wela metta wonɓe nande ɓen. Mi yetto en woni ko tawata woɓɓe goo no wowlirde doy, kono alaa wowleede doy. On posaali hoore mon question, on lannditaaki hoore mon goɗɗum. Ngii sonjaawi wongii ɗoo fop hari, on yi'aali Kankan hino memminanii mo kanko Dumbuya. On lanndike hoore mooɗon ko honɗun waɗi si tawi fewndo ɗoo non Kankan memminike? On lanndike hoore mooɗon ko honɗun rowani militarisirnoo Kankan? On lanndike hoore mooɗon ko honɗun ɓe salinoo ɓeyngu Alpha Condé rewa Turquie, o yi'a fure e ɓeyngu makko on, o suɓa ko honto oo ɗoo surroyte, on lanndike hoore muuɗun ɗun ɗon? On lanndike hoore mooɗon ko honɗun fewndo ɗoo orpayeerɓe ɓen, Manjaana, Sigiri e Kurusa, ko honɗun waɗi fewndo ɗoo nii ɓe innii ɓee ɗoo fop hannde kadi naa yo jasu kaŋŋe on? On lanndike hoore mooɗon ɗun, ko honɗun ɗun ɗoo interdisana? On lanndike hoore mooɗon ko honɗun waɗi si à un moment donné, coupeur de route e braquage à main armée ɲallal, ɲallal, ɲallal pettan hino waɗude ɗun hari Sigiri? On lanndike hoore mooɗon ɗun ɗoo? On lanndike hoore mooɗon, Zagalo ɓay ewtii ɲawndagol ɗoo, hay o gaynaali hettude hoore makko, ka ɓe ƴetti ɓe piki mo ɗoo kala ko innetee ɗoo stéroïde. O immi o yehi o fewni Sigiri. O yehi ton fii wi'ugol woy mo yaade waɗanoya mo kanko Mamadi Doumbouya campagne ton, fii no ɓe soutenira mo. On humpitike kanko e oya ko ɓe waddi kon, ma frère Popa Fofana on. On lanndike hoore muɗum ko honɗum feƴƴi hakkundeeji maɓɓe. Awa mi yewta on ɗo goɗɗum, musiɓɓe. O yi'i mi mutiiɗe balɗe ɗo. On anndaa honto e honto mi yehi. On anndaa ko hombo e hombo mi yiidi e muɗum. Je suis pas obligé de l'expliquer non plus. Fellitee tun nanngondiraama. Ko révélation mi mari yettagol on ɗo. Fellitee nanngondiraama. O yi'i taw conseiller jo Doumbouya, combien de minutes mi heɓi ɗo? 1 heure on timmi. Mi faalano ka yahi 1 heure ɗo timmi. Si ko yi'i conseiller ɓe ɓen fuɗɗike fellindirde ka présidence ka. O yi'i dingira e nangi piirgol. Li, Bayla Li nanngondiri e kanko Ceerno Mamadou. Awa annde ko gere karmakoyaagal woni ɓe waddude nder ton. Parce que mo kala no décidi kañum jogii karmakoojo ɓurɗo e kelɗude on. Ɓe nangi wi'ugol ɗo ko trafic d'influence, trafic d'influence. Ça reste à voir. Mais toujours est-il que pali on memminanike palais on. Mi wowlino kan haala ɗo kono ka faamaaka moƴƴa. Mamadi Doumbouya nanngondiraama. Si min ni non o nanngondiraama, mi wowlino en ɗo fii audio mo sooriiɓe jogii, min ni ñande on audio yalti o ɓe fellindiray. Mi répéta kadi phrase on toujours. Yahee ka garnisonji fewndo ɗo, ko mi wowlanno on kon samedi on. Kan Boiro on faalano memminanaade mo, hara kanko Mamadi o waawaali yaltude o yaha. Si on anndu ko o fodi ɓe, si on anndu mbuuɗi yaltinaaɗi ɗin fii wota ɓe memminano mo, on tawayno c'est trop. Miɗo jogii non kadi révélation ji buy, kono mi arataa ɗo fof mi yaltina ɗi. Mi yaltintaa ɗi ɗo fof. Mi faala tun anndinde on, ittee ka hakkil mon wi'ugol ngol Alajji Sellu wonay candidat, Alpha Condé artaali taw ka laamu. Mi wowla ɗum ɗon mettay on non goy. Mettay on. Kono retour à l'ordre constitutionnel on suppose que Alpha Condé aray, o organise transition mo tawata o wonata candidat e muɗum. Mi yewta on ka haala ɗo moƴƴa nanon ka. Nanee ko mi woni on yewde kon. Faamon, jentoron lan hakkil ka mi woni e wowde kon. En jaɓay. Min naali dey onon, min mi jaɓi. Min, onon wota on jaɓu. Taw on jaɓu few. Wonee ka wonɗon ɗon. Min mi jaɓi ka hakkil an. Yi'ugol an wona pragmatique, alhaali on ka o fewndii ɗon. Wondema Alajji Sellu, ko cippirɗen ko fii yo Alajji Sellu waawa wonde candidat. Ko ɗum ɗon wonɗen cippirde hannde kadi. Hara Alajji Sellu wonaali exilé, no menen men woniri exilé ɗo. Parce que min si mi woni exilé, naa mi candidat. Ça ne dérange rien. Kono Alajji Sellu, yo élection ji waɗe ɗo ɗi tawata Alajji Sellu waata présentaade ko schéma mo tawata ko on CNRD waɗi. Ɓe waɗi on ɗon, ɓe gaynii mo, ɓe gaynii kadi moƴƴinde e makko. Kala wonɗo e waɗde ka hakkil mooɗon wondema Alajji Sellu hoota e fii tawoygol congrès UFDG on. Ɗum ɗon en alaa yewde few, mi yeetike on, mi alaa commentude. Ka Alajji Sellu fewndii ɗo, yiltitee kadi entrevue ji maɓɓe ɗin, heɗitoɗon ɗi moƴƴa. Faamon naa kulol maɓɓe, naa faiblesse maɓɓe en tant que tel, ko alhaali Lagine on mo tawata Alajji Sellu yi'ii Foniké Menguè naɓaama e kaso. Ngo tawata Gineejo gooto memminaali hondu wooturu. On anndi mi felayno Alajji Sellu ka, mi felayno Alajji Sellu e ko mi woni e fende kon. Jooni non mi accii felugol Alajji Sellu. Fii honɗun mi acciri felugol Alajji Sellu? Mi yi'ii ɓee Gineyen ɓe tawɓe ko ɓee waɗi Alajji Sellu ɗee doole ɗoo. Tawɓe ko ɓee ɗoo waɗi gorko suusay, o woni gorko suusay. Kala ko wi'etee ɗoo, so nanii ɗoo, miɗo inna mi ara mi jooɗoo ɗoo, mi wowla ɗi, mi faalaara, mi hula. Ko onon mi hoolori. Ko Alla hoolorɗen e, kono ko onon mi wi'i on wona e backup an. Alajji Sellu yii suudu mun ɗun ko saama, ɓe yaltinaama, gooto memminaaki. Nduu suudu liɓaama, gooto memminaaki. Alajji Sellu yii goɓɓe naadaama kaso, on nanii ko ɓe yewtoo kon, ɓe inni hewɓe ɓen hino kidnapeede. Donc, wutteengo ittee ka hoore mooɗon wi'ugol Alajji Sellu yahay waɗoya congrès. Terlen ɗon non, MATD on décidi congrès ka waɗoya o ka waɗoya. Ɓe anni lay on congrès ko waɗa ɗon. S'il faut ɓe yaha ɓe dissolva kañum kadi parti on. Ɓe waɗa parti on dissous, no ɓe waɗiri non FNDC dissous. Lutta non hannde kadi si en jooɗoto e kun cerf-volant on ɗon, jogoɗen ngol ɓoggol taƴungol, wi'en ɗon non hannde kadi ɗen jogii goɗɗum. Mi yeetike on, par souci de transparence, miɗo yeetaade on fow ko woni dow maa ko eɓɓaa kon. Saloɗon non jaɓude ɗum ɗon. Mi salaaki on salo wondema ko mi woni e yewde kon, c'est fou, c'est faux. Mi salaaki, c'est votre droit. Mi yewtay on non woni ko tawata kon no suuɗaa maa no ama wowleede. Haute Guinée memminantaa ko fii yo Alajji Sellu aro e laamu. Ɗum ɗon mi wowlana on ɗum ɲaaka pay. No onon kadi wonɗon e wiirde non on yaltataa fii yo Alpha Condé aro e laamu. Entre temps ko hombo ɗum ɗo woni e nafude? Ko CNRD. Tant que eɗen jooɗi e o kerel ɗo, wi'ugol ngol na, si na min, na an, en jooɗoto ɗo e wi'ugol on ammen, ammen ɗon, CNRD jooɗoto ka laamu ɗo haa ɲande goo non yeƴƴitoyɗen tawen jaka fus en waɗaali. Si a waawi faamude o logique an ɗo, a finii ka ɗaaniɗaa ɗon, anndaa ɓe aray ɓe tawa ma ka suudu ma, ɓe wara ma, ɓe jatta ma, ɓe waɗa ma doole ɗen fof. Ko tawnoo Alpha waɗaali. Suɓoɗaa ɗon non hannde kadi tanaaji ɗin ɗiɗi hakkunde waroowo itto wonki e waroowo itto seloowo ƴiiƴan on. No e juuɗe ma, it's your call, no mi anndiri non. Mais je décide de venir te parler. Hannde kadi mi yiɗaa haala kan buy. Mi faalaaka. D'ailleurs, mi mettitii lan ko mi ɗum e yaltude ɗo mi wowla. Mettitii lan. Mi yiɗaa, en fait, waɗugol, mi yiɗaa échec. Ka mi yiɗoo non mi taw en gaynii e suude. Fii on ɗum, en fop en wonii commentateur, en fop en wonii observateur, en fop en wonii hannde kadi téléspectateur. Ko ɗum yiɗuɗen, ka ittotoɗen wula, ka ittotoɗen sama kala, ko ɗum yiɗuɗen. Malheureusement. Jooni non, puisque en préparanaaki, kanko non, padre, o gaynii wonde très en avance. O puusi, si tawi a anndaa, mi yeeto ma ɗum ɗon. O gaynii avancude, hannde kadi ko heddii woo ko cuk, cuk, ko ɗum ɗon heddii. Mi alaa wowlude e français ɗo, mais miɗo anndi o heɓay ɓen fillitantooɓe, mi wowla ko mi wowlu ɗo kon kañum kadi e français. Siɗa faalaa jaɓu, siɗa faalaa ta jaɓu. Siɗa faalaa faamu, si a faalaa ta faamu. Mi yeetiga ma ɗo. Sellu mo en fop habbiɗen on yo immo ara hewta Lagine. Sabu ko tawi enen en daranaaki justice on, en suusaali dartagol ɓee ɗo. Sellu kañum kadi wii ka onon ɗo fof hulɗon ɗon, min kadi mi hulii ɗon. C'est ma lecture, mo mi yi'i on. Jooni non, si goɗɗo waawaa wonde candidat e élection, ko honno o waawirta wonde président e on élection? Mi lanndike ma. Jaabo hoore ma, o réponse ɗo, ta jaabo lammo am. Jooɗo, taskoɗaa moƴƴa, ɓenndina hakkile ko ko mi wowli ɗo. Entre temps non, ɗii caapaali ɗo, ɲande wo ɓay tun mbuuɗi lanni, ɓe noddino opérateur économique, ɓe menacino ɓe, ɓe inni so yaltinaali mbuuɗi ɗin, mi wariray on ɗo gooto gooto. Ɓe suusta yaltude, ɓe wowlana on ɗum ɗo. Opérateur économique jo noddino lan, wiino lan, ko ko woni ɓe heɓude ɗo. So yi'ii ko mi woni e wowlude, ko mi wowloya e waɗoya, ko parce que mi yeetanooma déjà. Si paykun wi'i hannde teewu defete, mo anndi o yi'ino ka coowo waali, o yi'ino ka nagge wallinaa no hirseede. Faamee moƴƴa ngal puulal ɗum. Si bunɗo wi'i o fiɗete hayre, haray mo tippi e mayre. Ka mi yaltuno mi inni on ɗo insécurité e waɗay, ɓe arana yimɓe ka cuuɗi maɓɓe, ɓe wara ɓe coupeur de route memminto. Ka mi wowluno ɗum ɗo, seke mi anndino, hay mi humpitinoke ko ɓe woni heɓude kon. Parce que goɗɗo e wonɓe victime ɓe, ɓe noddaaɓe menaça ɓen, yeetike la wi'i toola, menen men susta yaltude ɗum. Kono men noddanooma, menaçanooma, men wi'aama si men yaltinaali devise ɗin, ɓe wariray men gooto gooto. On nanii ka haala ka mi yewti ɗo moƴƴa? Mi yeetike on, mi wowlataa ɗo ko faalɗo yo mi wowlu kon. Mi wowlay non ko haanɗon nande kon. Saa ko credo mo mi ƴetti. D'accord? Awa. Jooni ari mi torike Allah wonu ballo meɗen hawrindina e sawaba. O findina en hakkille ɗen. O findina en ɓerɗe ɗen fii en anndu. CNRD ɓe wowli ko kamɓe wo yehi ka mayde. Ɓay non ɓe yawno tun ka mayde, ko mayde kadi waawata ɓe ittude ka ɓe on ɗo. Anndi ton no Mamadi Doumbouya? Himo anndi de toutes les façons ko mayɗo. Mo anndi ɗum. Mo anndi si o luttii ka laamu ɓe waray mo. So iwii ka laamu ɓe waray mo. Hino yewteede fewndo ɗoo nii wi'ugol ɓe waɗanay ɓe amnistie, wondema ka mouture finale o constitution ɗoo, ko wi'ugol wondema kamɓe membre de transition o fof na ɓe meme. On amnistie waɗanee ɓe. Ɗum ɗon fof ko diversion ɓe woni e muɗum. Chose claire on ko wondema laamu ngu ɓe nangi ngun ɓe accitataa ngu. Mi naɓa en ɗoo non Burkina. Hiɗon anndi difficultéji ɗi Burkina e Mali jogii ɗin hannde? Électricité fewndo ɗoo nii, Sonabel on alaa électricité. Burkina, ɓe alaa nii électricité, hino kuppude un peu partout. Nii Ibrahim Traoré, si hara o heɓayno feere, hara so accitii ɗoo laamu ngun ɓe warataa mo. O ƴettayno laamu ngun, o jonnita Burkina ɓe, ɓe inna kipee ton, mi ronkidii e mum. Assimi Goïta kan o noddiino ɓen ɓe wonnoo piiridude, c'est-à-dire fulɓe ɓe wonnoo dartodude e muɗum ɓen, ɓe waɗnoo e hakkille woɓɓe goo wondema ko fulɓe ɓe woni mo e dartaade, o noddiino ɓe, o inni yewten, dialogue, négocier. Parce que ɓen ton kamɓe, ɓe ƴettiino kamɓe doole ɗen, kamɓe ɓe anndi wondema na jooɗagol fewta Alla wi'a Alla wallu men. Ii, ko goonga goo ko ya wi'u Alla wallan. Kono Alla wi'i sa torike mo non, a immoto kadi memmina sabu on. Niger, kamɓe ɓe faamiino ɓeeɗa ko e erreur woni, ɓe yiltitanoke, ɓe yiidi e Nigeria. Ɓe haldi jooni yo ɓe faamotira entre Niger e Nigeria. Ko honɗun no waɗi ɗun ɗoo fow? Gere on Ukraine, goɗɗo yahataa ñappoya ka goɗɗo acca ka muuɗun no siwde. Putin jooɗinoke ndaari o tawi wondema Ukraine arii naati waɗɗii mo sonjugol. O nelitanii no soldaaɓe makko wi'eteeɓe Wagner ɓen fof, o ittiino ɓe Afrique, o addiino ɓe yo ɓe repliyu ɓe walla mo no terrain makko on sécurisera. Parce que ɓeynguure soldaaɓe ɓen tigi yeetike ɓe hiɗa yaade defandoya Afrique. Ka tawata ka men woni ɗoo, men gaynii no weeɓitaade, men gaynii no wareede ɗoo. Pression waɗanooma hoore makko. O yiino fewndo nii ko Mongolie o yehi ɗaɓɓoygol ballal ka. O yii ko ɓe waɗi kon Iran. O yii ko ɓe waɗi kon kañum kadi honno Palestine. O yii ka ɓe waɗi kon fewndo ɗoo nii ɓe gaynii ittude kala wonɓe soutien ɓe ɓen takko makko. Koko mon e wowlde ɗoo non wonɓe pro makko kamɓe Putin ɓe nanataa yewtere an nden ɓe faama nde. Fellitee miɗo yiɗi Putin, sabu ko mi yiɗiri mo ko gorko, miɗo yiɗi gorko. Kono ko ko wonɗe yewde ɗoo fii mun ko fii Lagine mi woni e yewtude, faamu yewtere an nden. Ko ko ɓe woni e waɗde hannde ɗoo fof Palestine, ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo ko tawata mi tawata, ko ɓe woni ɓe e waɗde. Miɗo torii Alla yo Palestinienɓe ɓe ɓen hisu yo ɓe gaño. Kono koy kufuno e maɓɓe ko nanngondiri ɗoo kon, ɓe ndaarude kala wonɓe alliéɓe makko. Ɓe gera ɓe, ɓe sonja ɓe hannde kadi tawa o alaa ka o dartoroo. Ko ɓe woni e waɗirde ɗum ɗoo, ko fii yo ittu garde makko on senngo Afrique. So itti garde makko on senngo Afrique, mi wowlaniino ñande goo, min ni si ko avion je tato addunoo yimɓe, ko avion je ɗiɗi hootunoo. Donc matériel goo luttiti Afrique, mi wowlaniino on ɗum ɗoo. Mi wowlirani on hakkili on faamu. Donc habbe e nder ɗee jonte wonɗe e arde ɗoo, kañum kadi insécurité on yo ɓurtu ɓeydagol, kañum kadi ɗin pays ji Sahel ɗi wonɗon e yiide ɗon. Habbe ɗum ɗon kañum kadi yo waɗu dans les jours à venir. Peut-être même hara nde yontere wonde arde ɗoo hara nde lannaali. Si information ji ɗi mi hendi ɗi, ɗi woni vrai, ɗi vérifié net, hara ɗi fogaali, goɗɗum waɗay e nder ɗi pays ji ɗon, ɗi ɗi mi wowlani on ɗoo fii mo. Ko tawata non kañum kadi koko mawni moƴƴa no waɗata ton. Déjà mi wowlino e français ñande goo, ado waɗude, ko ko ɓe waɗi ɗoo Burkina e ko ko waɗi ɗoo kon Mali. Mi wowlino fii muɗum. Andon non mi araali mi jooɗii ɗoo wowlangol on nii tun, fii wonu mi wowlii tun. Ko moni on yeyata ko fii on findin hakkille mooɗon ɗen andon. Tant que en ƴettaali doole, tant que en dartaaki, ɓe gaynii lahude nii, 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 kono hiɓe deesidi. Ɓay tun hiɓe anndi no wona woniri o ko wareteeɓe, ɓe force de situation o, parce que au moins si ɓe heddike ka laamu, tant que ɓe ka laamu ɓe daɗi. Ko logique makko on kanko Mamadi non. Ko logique Idi Amin on non. Ko logique Ammara on. Kamɓe wonɓe nder ton ɓen fop ko logique maɓɓe on ni. Ko enen non duwa heɓude logique goo kañum kadi. No mi wiiri en non, se waawataa hewtude protéger ɓen ka dow. Enen kadi yo woodu goɗɗum ko wawɗen waɗde. Enen ɗen habbii tun yo nde mangore nde tette, nde futta ka leydi aren hoccen nde ɗon. Non, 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 wuttee ngo. Tant que enen kadi en memminanaaki hoore. Ko moni e wolde ɗoo kon non, jannge hakkil ko moni on e wolande kon. Au moins mi yeetike on ko maawi nder ton kon. Mi yeetike on kañum kadi alhaali on no woniri. Si ɗon faalaa jaɓe, si on faalaa accee ɗon. Min do iwi ɗoo naɓi yeeso. Hannde kadi mi yeetike on naa toola mo annduno ɗon on hanki. Naa on woni yeeso mooɗon ɗoo. Ko ko mi woni e jinndude kon kadi fop, démarche kadi mo mi woni e waɗde on fop, kono yiite ukkire e kala wonɗo e ukkude yiite e Pullo Fuuta hannde ɗoo. Mi wowla ɗum ɗon clairement nano. Mi yeetike on non dewol an ko Mandinga. Kono hannde ɗoo, kala wonɗo ukkude yiite e Pullo, min kadi si Alla jaɓi mi jokkaya yiite ukke e makko. Kala non waɗoowo ɗum ɗoo, mi wowla publiquement kañum kadi nano. Añon ko mi woni e wowlude kon ma nanon faamon on fop fino. Parce que gibi mi fuɗɗi yeetagol on, si on naniino hannde ɗoo wonkiiji goo no gasa ɗi daɗayno. Ɓay non hiɗo waɗi tun ka hoore mon, onon ɓee njulaaɓe, mbuuɗi mooɗon ɗin nafitirtaake ko billaahi, wallaahi, tallaahi, ko ɗi mbuuɗi ɗoo piyirte ɗon. Billaahi lazi, nafsi biyadi. Ɓay tun on sikki onon ko ɗi mbuuɗi mooɗon ɗoo protégirta on. On wa'ay wa mawba mban e ñiire mabba on. Mba wariree sabu ñiire mabba on. Mi wowla ɗum ɗoo añon. Ma yiɗon, nanon, faamon ko fii mo mi woni e wowlirde. Tant que on jaɓaali immagol on fop darnon ndii leydi, wonon ka nder cuuɗi mooɗon, hollon ko on yimɓe, naa on kulle. Tant que on jaɓaali ɗum ɗoo, billaahi. Mi yi'i ɗoo discours ka kanko Bachir, o ari, hiɗon ƴettude ɗon nanga yewde. Onon han jooni ɗon hoori Bachir on. Onon han jooni ɗon hooli ɗi ƴettaaɗi waɗaa ɗi marionnette ji wonɗi hakkundeeji mooɗon ton. Onon han jooni ɗon hooli ɓe. Hannde ko honde tuma ñaamoowo woni ñawndoowo ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe wuuri? Hakkunde mon e Allah. Kamɓe ɓe watta démissionnude. Si ɓe watta on protégude, ɓe watta démissionnude. Ko honɗum ɓe ɓuri Justin Morel Junior? Enen culture de démission alaa e meɗen. Enen ɓe mawɓe meɗen Fuuta arano on, Fuuta wi'eteeɗo théocratique, almaamiiɓe wowlooɓe goonga ɓen. Enen en waawataa ittude ɗii fussaaqiiji fop wi'i ɗi no ardi en hannde ɗoo ni, ittireeɓe gooto gooto, enen en waawataa ɗum. Enen en ronkay fewtude ɓe tawɓe no waɗde naafigiyaagal e nguu laamu. Wi'en ɓe, "He, ɓay tun on alaa men defandude, hannde kadi na on mawɓe amen." Enen en waawataa waɗde ɗum. Enen en heɓay teddungal ɓure Mandeng. On nanaa ɗoo ka ɓe yalti, ɓe fewti Karamo Solo, ɓe yeetii mo 30 on. He, potto potto ko haka gimba. Mandeng no waawi teddinde moƴƴa kon ko ɓe innata kon soti ceemo. Kono si a dekooni, ɓe anndinte a dekooni. Anndirton non ko Fuuta ɓurnoo marde ɗum. Ko Fuuta marnoo ɓen sukaaɓe dartotooɓe. He, ɗee kiikalaaje ɗe wonɗo yedde ɗo, e raɓorto e wootere wootere. Mi wola kadi mi fillitoo. Mi yetto on ɗo piyunkun tawata ko mi on e lannitorde, si Allah jaɓi. Fewndo mi fuɗɗi ataakugol ɗee mawɗooje ɗo. Woɓɓe nodduno ɓeynguure an nden. Wi'i ɓe onon on jooɗoto ɗo, kumpayku mo waɗa ɗo ndangu balo. Ɗon anndi ko non ndangu balo? Ko tuma paykun sutii ɗen kiidiije tawɗe ɓe innay woɓɓe taƴay mo pak! Hara o wuuraali. Noddaaɗo yewta o, mi wowlataa wonɗo. O noddi mi, woy mo yewtude lan. Ɗa mari ɓeynguure, ɗa mari fayɓe ɓe gaynaali ma maandaade taw, hiw hoore maaɗa, ɗe mawɗe ko maayde ko haaɗuɓe nii, ko nii e nii, mi accaa ɓe gayni fop yewtugol. Mi wowlana on ɗoo ko tawata mi faala onon kadi on jogo. Annabi Ibraahiima, sanamuuji ɗi o ataakunoo ɗin, ko sanamuuji tawnooɗi fewndo on tuma hiɗi yimɓe ɓen no jarriboraa ko tawata si a aɗike a torike e majji, si ko farɲitere toriɗaa, nden farɲitere nde yanay e goɗɗo. Si ko nawnaare toriɗaa e goɗɗo, o heɓay nden nawnaare. Annabi Ibraahiima sikka dans un premier temps ɓay baaba makko moƴƴinay sanamuuji, ko ɗum waɗi si haray ɗii sanamuuji haɗi nanga mo. Kono ɓay o immanoyke ɗi, o yehi o soppoyi ɗi. Fii o soppu ɗi taw, ko honɗun o wi'uno? O wi'aani inni saqiimun, wondema miɗo nawni, o faaminani ɓe wondema ko ɗi waɗi kon nangii mo. Kanko Annabi Ibrahim. Ɓay o yi'i o soppitoyi ɗi ɗoo. Fop miiji inni waɗɗo ɗun ɗoo on o wuurataa o maaye. Ka ɓe lanndotonoo ko hombo waɗi kon no ɓe wi'unoo. Inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Men nanii payngel no yewta fii ɗi. Payngel, fatan, si wi'aama fatan ko payngel, paykun. Donc mi jaabinoo ɓen ɗon. On Alla hiwnooɗo Annabi Ibrahima on. Tawɗo o paykun, o yehi o fewtii ɗi allaaji ɗoo. Ko allaaji goy on tuma o yaanno, allaaji ɗin tawnoo ɗi ari jarrabuyee seytaane no e majji. Tawa eɓe waawi waɗde goɗɗo nawna, o sonjo, o tampa, piiji ɗin fof waɗa mo haa o nawna, o maayoya. Finalement, maa goɗɗum waɗa mo, ko waɗata mo o. On Alla, mo tawata ɓay yiite ngen fuɗɗike, Annabi Ibrahima ko wi'unoo Seydina Jibril, naa an mi habbori ballal. Ko on imminɗo ma on, ko on mi habbori ballal. Min kadi, ko on tawɗo on Alla, Alla Annabi Ibrahima, Alla Annabi Ismaila, Alla Annabi Isaaqa, Alla Annabi Yaquuba on, Alla kala ɓen annabaaɓe ɗon, ko on mi hoolori. Donc ko mi yeetinooɓe ɗon, mi yeetoo on onon kadi ɗoo publiquement on fof nanon, jogoɗon ɗum ɗoo kañum kadi hooloron. Mawɗo yo haaɗu ko haaɗi wo ko haaɗi, si mo faala hara ko honɗum tigi de o windirta. Mi fewti Alla, mi waɗi Alla hakkunde amen. Donc, tankey ɗo waɗi e hakkillaaji mooɗon wondema on hulay, parce que hino inna tun mawɗo naa ko memetee, maa ɗum mawɗo naa ko dartetee. En wona e o alhaali ɗo, en iwata e o ɗo. Si Annabi Ibrahima dartanooki on tuma ɗin sanamuuji ɗon, harayno ɗi sanamuuji hannde ɗo en alaano wolde fii diina, wootinɗingol fii Alla. Parce que har ɗi gaynino heɓude doole on tuma. En considéray ɓee ɗoo kañum kadi, wondema kamɓe kadi ɓay tun ɓe wontiri sengo bonki kin, ɓe wontiri sengo fenaande nden. Enen ko en wontir sengo goonga on, dartoɗen ɓe haa ñande ɓe arti e goonga on. Il n'en est pas question. Yen yiltito ɗoftoɗen ɓe parce que eɗen huli ɓe, parce que eɗen tanƴini ɓe waawi waɗande. En tout cas, ɗo min si goɗɗo waɗii lan hannde ɗo, annde hari Alla hoddiranii lan ɗum ɗo waɗay. Haray naa goɗɗo taƴimmi balɗe, naa fus goɗɗo waɗimmi. Haray ko Alla hari hoddiri ko haa nden ñande, feƴƴataano ɗon on. Si miɗo faalaa mi naatayno maro, si mi faalaa mi accay, mi nodday fof, mi jeeja, min na ko mi waɗi ko fof accano. Si Alla hoddiri ɗum ɗon hewtay, ɗum ɗon heɓay lan. Si Alla non hoddiri kañum kadi yimɓe ɓen fof e hoore laalagal ngal ɗo, ɓe daroto, ɓe naatanammi halwa, ɓe waɗanammi ko ɓe waɗata kon fof. Ɓay Alla kanko emo foori, mo dolni, mo ɓuri ɗum ɗo fof. Huunde ɓe waɗanta lan ko ɓe waɗi kon d'ailleurs yiltitoto e hoore maɓɓe. Et c'est d'ailleurs si Alla jaɓi ko ɗum yi'oton ɗo. Mi faala non en fop yen jogito ɗum ɗo. Mi faala en fop yen wootinɗin wondema Alla ko gooto. Mayde no gasa, no waawa wonde ɗiɗi, no woodi ɓe maynooɓe yehi artitoyi. Kono wonki, ɓay tun Alla ko kanko soori ki, ɲande kadi o soorti ki, o alaa wawɗo ki wattude. Tanke non kadi o ittaali ki, si ɗon faalan waɗay honɗun tigi de, ki yaltataa ka ki woni ɗon. Ɗun ɗon, miɗo felliti ɗun ɗon. Ɓay non miɗo jogitii ɗun, mi faala onon kadi on jogito ɗun. Hara en jonindiri rendez-vous la semaine prochaine, janngo mi waawoyta waɗde live, parce que miɗo mari réunion ji ɗi miɗo waawi ɗumannaade. Si Alla jaɓi, événement on Lyon aura lieu le 28 septembre, si Alla jaɓi. Mi annoncanay on paramètre ji makko ɗin. Les thèmes vont un peu changer. Le lieu va désormais changer. Kono haray on événement mo FRAPP wonno waɗde on Lyon, hannde on a trouvé une date, on a trouvé un lieu. Ça va être le 28 septembre, ndu lewru ɗo, si Alla jaɓi. Donc, dans 2 semaines, les thèmes, mi annoncanay on ɗi e nokkuure nden, haray fop hino invité aroygol tawee ɗon. Noote massivement, aron nooto ɗon, hollo wondema ngo cippiro ngo wonɗen e waɗde ɗo, eɗo tawti ngo. Hollen kadi CNRD, justement, on jour mo suɓiɗen ɗon, 28 septembre, c'est de manière symbolique. On symbolique ɗon non, no mi wiiri non, départ pur et simple du CNRD. Ko ɗun ɗo woni désobéissance civile. Pure et simple désobéissance civile. Hannde kadi wota en considéru CNRD wondema ko ɓe légitime. Demandons le retour à l'ordre constitutionnel. On non retour à l'ordre constitutionnel, mi yeetike on. Ko organisation élection ji. Ko hombo non waawata buutude ɓee ɗoo, yaltina ɓe fewndo ɗin, mi yeetike on non non. Padre woni très avancé e muɗum, enen kadi marno rôle mo duwaɗen waɗde. Le simple fait ko mi wowli ɗun ɗoo, kono no maapini ɓe. Parce que ɓe sikkaano ɲande ko hewtayno ka tawata Damaro waccay Alajji Sellu, waccay ɓeyngu Alajji Sellu. Min kadi mi jooɗoto ɗoo, min na wondema Alpha Condé no ɓurani mi kamɓe CNRD. Ɓe sikkaano ɗun waawi waɗde. Aw ɗun ɗoo non, ko ɗun woni ɓe sonjude. Parce que o Union sacrée waɗoowo ɗoo hoore maɓɓe, ɓe anndi hannde kadi moccande maɓɓe nden. Karmo ko maɓɓe ko wiiɓe ko hannde kadi bontaniiɓe. Population on jonnindiri juuɗe. O yi'i inondation waɗɗo on Forécariah. Ko ɗun ɗoo fow anndirton, ko Alla tigi woni e satiide ɓee ɗoo, ko Alla tigi woni e waɗde ɗii ɗoo piiji fop, parce que ɗii ɗoo fow hara naa ɗi ɓe yaɓɓannoo fii mun. Alla non ɓay tun hiɗen fewtude mo, toroɗen mo, kanko woni en e waɗande ɗun ɗoo fow. En torike mo no yo okkor en ballal, hawrindira en sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.